Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onárar muntu ar kessú mozu loiyóre hotábattá hoibálla aiccí. Aijja tarík óilde 6 tarík, 2 mac, 2025. Age Allar cúkuriyar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zeddúr niki zeto zone sór, zeddúr niki saiyóre buzí faror, beggúnor cúkuriya. To aijjar hotá hoiyúm de, añí ar ekkán mozu loiyóre zaiyúm de. Arkanor zobinor mazé añára ude larái saidde, añára ude cánti saidde. Ruáingga koume. Éçe zibá óibo goi. ARSA ye larái gorédde aijja 9 bosór. Arkanor zobinor mazé. Arkanor zobinor mazé táki, Arkanor zobinor mazé zaga gorí, Arkanor zobinor mazé gúm zai, Arkanor zobinor mazé hái, Arkanor zobinor mazé larái gorédde aijja 9 bosór. Tóile éçe hoódde, hodún maincé hoódde, éçe larái hoçé gorédde. Kiyé hoódde Mogor dhula, kiyé hoódde military dhula. Oke, military dhula, Mogor dhula boni gorédde dua. Tuáñra Ruáingga koum hodin hátiyar dóijjo bóli hoiyóre fathi guzaran goijjó de, dhahaiti goijjó de Bangladecór mazé, aijjattú 50-60 bosór foijjonto Bangladecór mazé dhahaiti gorí gorí Bangladecór házar házar zonogon tuáñra zane céc gorí felaiyó, dhahaiti gorí gorí. Kessú doriyat mari felaiyó, dhahaiti goijjó de éçe. Kessú góror mazé dhahaiti gorí mari felaiyó. Kessú rastar mazé mari felaiyó. Endilla goijjó de, Ruáingga koumor fathi bóli hoi, tuáñra de tái no faro. Ehón ARA Arkanor zobinor mazé zar bóli hoór. Zouk, bála hotá. Beci cúndor. Añárattún dile dhakedde. Nobi zonor fuain sáin ziín asé, ar nobi zone yar age lóti ítar dilor mazé erada de, Arkanor zobinor mazé zaiyóre, Mog Bormar loiyóre larái goríyóre, koumore kessú hók ókkol, zulúm háiye de zulúmor bodola ókkol loi dibar erada tattú asé. Ítar mukóttu no fúinni. Íte ziyán goríbo gorók. Mogor ekkán hotá de, háram, hárami thiañ foicá loiyóre, hárami ziníc loiyóre, honó hálotor mazé, zongor mazé, laráir mazé, moidanor mazé thika no za báiyain. Zodi éçe zodi ek fai borabor onorár uggúa fathi, ze honó uggúa fathir mazé hárami, behálaili, endilla ek zorabor zodi tákede zodi óile, íbare Allah kamiyab no goríbo, zongor mazé, moidani laráir mazé. Hotá buzí faijjó né? Beggún, ek kuttú lóti beggún, théngor tal lóti matár sul foijjonto hálali táa foribó, tóiyore Arkanor zobinor mazé thiki faribó, laráir moidanor mazé thiki faribó. Yar bade zai. Eçé e ARA r bútor uggúa manúic fua óiye de gura, damicór guijja, biyadofor guijja, íte murubbire murubbi no sine, dhoóñrore dhoóñr no sine, tar maare te no sine, tar bafore te no sine, tar bor báiyore te no sine. Zibá niki goru suda mastor Zubair Hora, íte eri. E ARA r mazé zetodin niki íte asé, Etodin foijjonto añí onoráre ekkán mukor zubane hotá hoóir. E ar e mazé zodi íte, e sura subaijjé íte zodi táke de zodi óile, honó hálotor mazé Nobisom bái kamiyab ói no faribá. Ekkán hotá mone rakí di, mani, mone rakí didde tuáñre, monot di, gorí didde. Zedún niki holot foijjó, beggún talla buli foijjó de. Íte ettor beyadofor goijjá. Hotá buzí faijjó né? Te yián añí onoráre engorí no hoitám. Etodin foijjonto no hoóinno niya. Etodin foijjonto no hoóinno niya. Íte anoile, íte añáre no sini, añí ítare no sini, uggúa hotá, ador muhábbot, Ruáingga fuain, Ruáingga koumor báiyain ókkol. Ezzone ezzone hondilla ador muhábbot lage no niya? Honó hálot ar dilor bútore goli no fare diya. Na bóle kiyá? Íte añár personal háñsor mazé Ataullah hondin óiye de azan diyé de, gúm giyé, Ataullar bafe gúm giyé de, endilla gorí uddá galali goijjé de. Íte endilla uggúa beimane, abar Arkanor zobinor mazé honó uggúa fathir fúañti gilé, fathi íba thiki faribó? Abba, Allar kosóm hoidde thiki no faribó. Tuáñra ki dhaijjó? Aste gorí afosor mazé honó mikká honó hañsat félai diyóre, ar gún loiyóre goli faille goloni báiyain. Anóile iín, kutta kuñur iín, biyadob iín, honó ekkán knowledge sára koum iín. Iínoré zodi ose ze saás diyó, saás iín loiyóre zodi zadde zodi óile, tuáñttú ó Ŋáŋanai Therangor mazé ódode giya goijjíla, giya goijjíla duwa. Ekkán video goijjíla de. Video goríbar fúañti fúañti tuáñre gaib gorí félai de yían otto eto. Éçe dó zorita asé íte. Íte óiye de nimok hárami. Zubaijja hoó de fuaite. E are ma asé de íte. E are fuaindor bútore zedún fuain asé éçe bútore, éçe matawala fuain aró cóte cóte asé. 100 no tákileyó éçe gene bohomot 10 zon asé. Sóge dekkíyo ar fuain ínoré siníyo. Hotá buzí faijjó né? Manúic uite no. Itaré zodi ekkán mesal dile buzí faribá, ar noóile buzí no faribá. Ekkán mesal di de, ze honó uggúa amire 10 manúic edda hoto di feçáiye, éçe uggúa amir diyé. E ibáye zindila hoó, zetóno zindila hoó, endila mozin ham goríba de. Éçe bútore amir zodi no bone, amir zodi tuáñrattú no kuladde zodi óile, ar uggúa amir tuáñra beggúne tuli di faribá. Hotá endila hoó de, yá yó tuáñr bútottún tuñí zibá niki amir diba, tuáñr knowledge or mazé zibá niki mogos asé, ei mogos loiyóre milaiyóre diba. Hotá buzí faijjó né? Toi ere kamiyabit zaiba. Ar noóile fura party nakam ói zaibói. Ki añára onoráttu kamiyabi óibolla buli beggúnoré rasta yían dahái diya foredde. Nakam óibo, ówa foille, nakami óile yíanor mazé añárar dile yó duk fa, ar zade bái ennúno hótara ói zagói. Yíanolla buli onoráre e Ruáingga koumor muúntu e hotá gán zahir gorí diya foijjé de, onorá Allar waste, Allar waste, iín aññí ze hotágin hoói aiccí, céc foijjonto iínoré gom gorí diyan di fúni baade, onorá sóiyi de nasóiyire bec goríyore comment ot hoiba. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montu noya noya bidiyo ókkol saite mone hoile añárar cenelore subscribe, like,